Halo guys, kembali lagi di channel YouTube Putra Plus Mamere. Sebelum nonton video ini, jangan lupa like, comment, share, subscribe, dan nyalakan loncengnya biar Anda selalu terupdate video-video baru ya. Guys, jumpa lagi bersama saya ya, channel YouTube Putra Flores Mamere. Oke guys, di video kali ini kita mau mancing lagi guys ya. Nah, di sini kita mulai persiapan dulu. Nah, di sini kita sudah berada di tepi pantai ya, sudah berada di laut. Nah, ini kita persiapan dulu si abangnya ngisi BBM-nya dulu. Kita menggunakan perahu guys ya, ketinting ya. Cuma nanti pantingnya ya yang manual aja guys, seadanya. Oke, jadi buat teman-teman yang sedang menonton video ini, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya. Dan jangan di skip ya, ikuti terus keseruannya seperti apa mancing kita kali ini. Let's go. Kita strike. Oke, siap. Oke guys, kita sudah tiba di lokasi mancingnya. Sekarang kita mulai mancing dulu. Semoga banyak strike-nya hari ini. Ikutin terus keseruannya guys. Guys, strike. Oh, mantap, ini strike pertama. Gak apa-apa aja. Kini ikan asin. Mantap. Ini guys, strike pertamanya guys. Kedua guys, satunya tadi lupa video. Mantap. Strike lagi guys, strike lagi. Wah, mantap. Strike lagi, si Om terus. Ya bang, trek double. Double. Mantap. Oh, jalan.
Awas itu durinya itu. Ada kayu di depan kalau mau dipukul kepalanya ke sebelah. Oke guys, kita pindah spot dulu. Pindah spot ya, cari spot baru guys. Nih ada satu tim, satu perahu di sana nih guys. Kita pindah spot bro. Sí. Ya. Oke, spot baru, tempat baru guys. Semoga banyak strike-nya hari ini. Nih, nah ini lagi tarik-tarik nih guys. Strike lagi, lumayan, mantap. Pokoknya kalau pindah spot baru pasti si abang ini yang dapat duluan nih. Wih, asik bro. Nah ini tarik-tarik juga sebelah ini. Naiklah kau. Guys di sini lumayan, masih hidup. Nah, mantap. Oke. Lagi strik. Oh. Ada laut bro, nggak apa-apa, nikmati saja.
Trik lagi. Oke. Lupa aku bawa keranjang buat isi ikan. Biar digantung aja di luar. Iya. Keranjang Tadi tuh. cari aku punya yang di rumah tapi hilang sudah. Diambil anak-anak buat pilih rumput. Raja laut, terakhir raja laut. Kalian dua. Kata dari tadi dia nyangkut. Oke, jadi. Oke, sip. Astaga. Besar bro. Hidup terlepas. Apa ikan tadi? Ikan tompel, ikan merah. Lumayan. Strike. Woi, mantap. Asik. Nah, ini ikan hiu macamnya, bro. Double. Ini lagi. Oke. Oh, kacau. Strike. Woi, mantap. Asik, si abang strike lagi. Mantap. Keren. Nah, si abang juga strike di sini. Si abang. Lepas yang satu? Lepas satu, bro. Jangan ada apa-apa. Strike lagi. Oke, gas. Mantap. Woi. Mulutnya. Ini kenanya di luar, guys. Seru, guys. Kayaknya dia senggol. Guys, jadi sambil menunggu ini.
Nih masih menunggu nih yang talinya nih. Nih juga nih. Trik abang. Ganggan ini apa? Ganggan. Dia awal 9 dia. Itu kayu di depan. Ada kayu di depan. Strek. Mantap, mancing mania. Oke, keren. Iya, naik juga dia. Tapi tadi bukan ini. Tadi bukan itu kayaknya. Sekali dia tarik kaget, Pak. Iya, ikan besar tadi itu, Pak. Ih, dia tarik. Naik, bro. Naik. Ih, Tuhan. Ih, naik. Sangkut, bro. Tolong. Tak bisa itu. Pukul aja. Curiga dari tadi ini kali, Pak. Mungkin. Awas. Enak tarikan, bro. Trek lagi. Trek. Wow. Raja laut lumayan. Apa-apa. Mantap. Keren. Oke guys, kita pindah spot lagi. Guys.
lumayan. Bang, bang. Woi, lompat. Aduh. Oh, nyangkut ini. Oh, dia lagi. Ya lagi bro, 2 ekor. Ep. Mau belit lagi. Selamatkan dulu. Awas kaki. Jangan marah bro, harus begitu kalau enggak.
Dia lagi. Di laut. Sudah, mulai sudah. Oh, woi, bolehlah. Mantap. Oke guys, jadi mancing kita kali ini cukup dulu sampai ini sudah jamnya sudah hampir jam 5 guys ya, 16.30. Jadi cukup dulu mancing kali ini. Sekarang kita siap-siap akan balik ke rumah guys. Guys, lumayan guys. Guys, oke guys, kita balik dulu guys. Sudah sore hari. Ya, lumayan lah guys ya. Trik kita kali ini lumayan guys. Jadi buat teman-teman yang sudah menonton video ini ya, sekali lagi jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya.